Simplemente Antonieta. Ey, sende televishon pa haña motivashon. E tin hopi informashon pa hasi bo mas sabí. Muhé ku ambishon ke Sí, mustra so bo wak ku si nan tur. vishon. Lo bo komprondé. Ey, bon dia, bon dia, bon tardi, bon tardi, buenas, buenas. Ey, masha te mi no a tende e kantika di Simplemente Antonieta. Mi ke sa ta besi un ai no? Ku nos no tende di Simplemente Antonieta no? Ta besi un ai, ta besi un ai, si, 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 ta besi un ai. Pero di tur manera un bon tardi i un bon bini tambe na e sekshon nobo di Simplemente Antonieta Den paranda di fin di aña. Dikon den paranda di fin aña ta un sekshon ku nos a traha pa espesialmente pa fin di aña kaminda nos ta bay duna diferente premio, nos ta bay hasi entrevista ku diferente persona ku lo bay tin ta maka ku fin aña, kon prepara bo kas, kon verf bo kas, kon drecha bo kas, kon pone bo sa tin ta pone nan awa bringa todo den kada huki di e kas. A tene ta kere den nan tin ku sensia e kas, ke men di diferente aspekto preparando den e paranda di fin di aña i naturalmente tambe e parti esensial esun di mas dushi ku ami ta bay gusta, nos a haña dos hende kaba ku nos a bay duna nan oportunidat pa bay graba i naturalmente mas tantu hende ke men awe nos ta buska e hendenan ei tambe kiko nan tin ku hasi nan ta bay haña no Un par di seconde pero nan ta bay haña dos minuut. Ke men ku ta 120 seconde. Ke men mi ta bisa no un par, un, dos, tres seconde, no. 120 seconde ku ta mesun kos ku dos minuut ei pa bo keda no piki, piki, piki e lokual ku bo ke bo ta piki. E lokual ku bo ta deseá bo ta piki, anto esei ta bai tuma lugar na Esperamos Supermarket. Ke men di mi por a menshoná e fecha awor aki, si bo ta un persona ku bo ta interesá di partisipá den e pikimentu, den e gosadera, den e koredera ei, naturalmente bo tin ku yama. Bo numero di telefòn atrobe ta sinku diesun 89 15. Sinku diesun 89 15 ta e number di telefòn, ta mi ta bira ki banda einan, si, e number di telefòn ku bo tin ku yama si bo ke bai kore, si bo ke bai disfrutá, si bo ke bai piki na Esperamos Supermarket, ei bo no tin ku paga nada. Piki bo tin ku piki, kiko bo no ta tende mi, bo no ta skucha mi? Piki bo tin ku piki, kore bo tin ku kore, yena bo tin ku yena e garoshi ei, anto kaba bo ta haña tur kos pa bo bai kuné. Ke men di yama sinku djesun pone number pa nan sa, laga mi wak. Ablief? Sinku djesun 89 djesinku ta e number di telefòn si bo ke bai partisipá den e pikimentu ei bo mesa December den kurpa, fin di aña den kurpa, anto ta e mihó oportunidat. Kore piki ham, piki bo pekelé, piki bo kosnan, kipa lokual ku ta deseá. Ke me e ta bai bira un kos di haridera, pasobra bo mesa ta un kos ku ami ta bai plat plat abou pa mi disfrutá di kos aki, anto bosnan mesa ku nos ta bai disfrutá di, bisa mi? Sí, ya e promé hende ta yamando e bana kaba, de men esei ta afdelen di atministrasi, nan ta skibi nan nomber, ke men di nos mester si, pasobra e ta espesialmente den luna di desèmber aki. E simplemente Antonieta ku den paranda di fin di aña ku diferente premio ku nos Personanan, nos siguidornan riba e plataforma di Extra lo bay gana. Awor, naturalmente awe di mes bo tin cu babo stem, so nos dos bo papia pareu, si bo mester e historia di e cos a keda mesun cos, nada no ta cambia paso bo mester nan no ta siña, he, ke mes siña keda mesun cos manera custumber, nan sa dje cos pero nan ta keda hacié tog, wak mi ta sinti mi mene mas sinti mi no tin ki calor aki den. Sí. Di tur manera, awe ta un dia nos ta bay papia un tiki hopi dikon pasobra nos mester splika kiko ta e plan, kiko ta e intencion, kiko ta lokual ku nos ta bay hasi. Nos ta bay tin un un sekshon tambe ku nos ta bay tin un sekshon tambe ku Black and Beauty tambe pasobra bo mesa nos ta ban drenta fin aña anto bo mester tin bo kabei bunita pasobra bo mesa Nos ta gusta nos pida peluca, nos ta gusta nos, pega mi derecha aki nan si, nos ta gusta nos pida lashes, si aha, nos ta gusta nos pida lashes, ke men di tur eseinan nos ta bay haci den e programa di Simplemente Antonieta. di paranda pa fin aña. Drechamentu di kas, bo mesa chèns ta grandi, sèt di sala, sèt di komedor, ijskas, ta premionan ku nos ta bai tin den e programa aki, pasobra no ta por nada nos ta lag'é yama simplemente Antonieta den paranda di fin di aña djis pa duna un nòmber, pero nos ke pa bo biba tambe ku e premionan ku ta bai tin, nos ke pa bo biba tambe ku e regalonan ku bo ta bai tin i nos ke tambe pa bo dis, bo sa e duna, e duna un ta keda afó den e lokualnan ku mi ta hasi. I tanten nos ta varia, nos tin tambe awe ta dia di yama danki, Thanks Giving Day. E mi ta ripara ku mi no tin mi awa awe, e muchunan ku ta traha pa mi no a kòrda riba nos awa, bo sa sa ku mi ta papia? Nan sa ku mi ta papia manera lora, nan ta pone e awa ku bo tin mester. Di tur manera, di tur manera nos tin tambe, kòrda bon bo tin den afdeling. Di tur manera nos ta bai nos tin tambe awe dora ku awe ta dia di yama danki anto nos tambe di nos parti nos tin algun hende prome ku tur esakinan pa kuminsá papia un tiki di e programa kon e ta bai bira pero nos ta di switch un over pa yama danki awe ta dia di Thanksgiving day yama danki dia di grasia dia bo tin ku balora Un hende na bida, anto esei tambe nos ta bay tuma parti di dje awe, pasobra ta awe ta e dia, anto kaba pa nos sigui kiko bo por bay verwagt di simplemente Antonieta den paranda di fin di aña. Anto muchanan tambe ta bay haya premio, nos tin e muchanan tambe, pasobra nos tin pa mucha, hende grandi, pa tur hendenan ku ta kobra Nan penshun tambe, nan tur. Tur hende ta gana premio, pero uniko kos, kòrda ku bo mester ta den sintonia. Mand'é pa, gabi wak. Laga nos ban un ratu pa un di e potrètnan, pa nos por yama danki. Ya Sheila por probechá di min trese mi awa tambe pa mi, Marco. Uhum. Bon, nos ta kuminsá, wara mi, wara mi guli. Nos ta kuminsá ku e famia aki, mi tin ku menshoná ku e famia aki, Giselle, anto e ta un team no, laga mi wak ta kon yama e famia aki, pa mi no duna nòmber robes pasobra mi ta bon den esaki, pa duna e nòmber kompletamente robes. Anto e rimin ke esei. Mi kier a yama danki Mi kier a yama danki na na prome lugar na Gift and Craft by K. By Ki. Gift and Craft by Ki. E ta Karin Bernardina Aley, Ramses Bernardina, Cariona Bernardina, Giselle Inés Rosalia. Anto tambe Shalindo Gino Inés. Esei ta Gift and Craft by Ki. E personanan aki ta e personanan pasobra mi sa ku ami ta un persona ku ora mi ta organisá mi birthday òf mi kasamentu ta mi mes tabata mi wedding planner anto ta mi mes ta organisá semper mi fiestanan. M'a konosé e e e famia aki, mi tabata un famia e crew di Gift and Craft by Key, mi konosé nan, m'a siña konosé nan na e birthday di Caress Balentin Hoy. E manera ku mi a mira e nena aki a deal ku e invitadonan, a deal ku henter e fiesta, henter e organisashon, so mi ta un hende ora mi ta bai un fiesta, mi ta gusta opservá. Semper ta bon pa bo observá kon un hende ta tratá bo, kon hende ta deal ku bo, kon e ta deal den ora bo haña bo den purá ku un kos. So bo mester ta diferente hende, diferente karakter, anto bo tin ku sa, bo ta mira kon hende ta deal tòg ku tur hende. Anto m'a gusta e e crew aki, di henter e famia aki, mi ta yama nan famia, pasobra nan tabata manera un famia na na birthday di Caress Valentin Hoy. Anto e mesora m'a yama Caress, puntra Caress ken nan ta, pasobra mi ta bay hasi aña, anto semper ta mi mes ta hasi tur mi kosnan, anto mi ke sinti ta kon dushi ta ku e biaha bo no tin ku hasi nada. Awel mi tin ku bisa bosnan, e personanan aki tremendo. Nan ta bisa mi tur ora, Antonieta, Kai sinta disfruta di bo fiesta. E nana ki hasi un delastro un kos. Nan a atende ku tumamento di bolo, nan a atende ku mi invitadonan, tur tur kos. Ke mi uniko kosnan di ku mi mi tin ku hasi? Baila, gosa. disfrutá. Anto te sima hasi manera kos ku ta un bateria Duracell hinka den mi kurpa ku mi no por a sinta. To mi tabata keda yama nan awe ku ta Thanksgiving Day, mi keda yama nan danki pa lokual ku nan a hasi, danki ku pa nan pasenshi, danki pa henter e e organisashon. Mi tabata tin un kos grandi pasobra mama a bisa ku nos ke un algu di sinkuenta hende, pero ya e tabata tòg un tiki mas tantu, pero tòg nan a sa di karga henter e e e fiesta chikitu ku mi ta tin e ònderònshi, mi tin mi un ònderònshi, ègt anto mi a bisa nan tambe desde ora i adelante nan mi ta bay laga atendé tur lokual ku mi ta bay tin. Ke meni nos tin Kees su birthday, nos tin Frelin su birthday, nos tin selebrashon di nos kuater aña kasá, otro aña ku Dios ke, ke meni mi a bisa nan prepará nan pasobra ègt e ta algu masha masha great ku mi a eksperensiá pa promé bia pasobra semper ta mi mes ta hasi tur kos. Esaki tambe mi ta probechá di yama mi kasá semper bai mi no ta lag'é afó no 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 absolutamente ku no tempu ta mal awor aki anto rei kon ku bai bini bo tin ku dun'é bo mustr'é bo amor bo tin ku mustr'é bo atenshon anto mi ta mi ta gradisí enormemente mi kasá Kees pa kada bes ku mi tin mi lokura ku e ta E ta leef mee ku mi, e ta biba ku lokual. Anto hopi bia mene den e kaso aki, mi no tabata bay pone nada, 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 ta e mes a bisa mi e be aki, su yu ta na Kòrsou, Susan ta na Kòrsou, anto Susan tabata ke un fiesta, ansi kaso ku ta pa mi mes, Susan tabata ke un fi, aha, Susan tabata ke un fiesta, anto mi di kuné e aña aki mi no ta bay pone nada, Anto Susan di ku mi, Ai no, yu Anton, pasobra nan ta yama mi Anton, pone un kos, anto ya, nos a pone, a resultá tambe eksitoso. Sí, a resultá, lag'é sinta un ratu, lag'é sinta un ratu, sí, lag'é bin sinta un ratu. Sí, bo mesa semper bai, mi ta kòmbersá semper bai tin kos ta pasa den background, mende ku tabata nan tabata tei, e organisashon ta tei, nan lo a atendé tur kos pa mi sin mi ta tin ku papia den banda ku otro hende. Sí, anto mi yama Kees, masha masha danki pa e amor, e cariño, e respet, e atencion, no. Ey hopi dushi, Dios ta bon cu el a bendiciona mi cu un homber asina, ta bisa mi ta trat'é bon, mi ta cuid'é bon, pasobra mi sa cu tin bastante hende muher cu tene homber, tempo ta malo, anto bo tin cu cuida y balora locual cu Dios a bendiciona bo cune. Nos ta tin mas, ey esaki ta Vivian, esaki ta Vivian Lucia. Mi tin cu yama Vivian Graham danki shonan, e programa aki a cuminsa net den un temporada cu mi tin cu, mi tin hopi cu papia, hopi cos di comparti, anto mi tin cu, no nan ta siña nunca no, nan ta pio cu burico. Si, ay no, bosan ta pio cu burico. Pasobra, si, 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 ami ta fleta, si e hendenan ta gusta mi mashá, pasobra bo nan no por ku e realidat ku mi tur hende mi ta papia ku un straight to the point, sin, sin pelo en la lengua, pasobra mi ke men di bo ta kabi splika nan awor i nan ta hasi mesun kos, anto di buriku mesun ta dal su pia dos bia, dios, pero nan ta pia ku buriku. Mi sa ta ke mi ta hasi nan ku mi tras. Si, nada no ta kambia no, pasobra bo ta kere bo ta kuminsá di nobo nan ta kambia, no, ban bèk na mi na Vivian. Ban bek na Vivian, pasobra mi kaba ku Vivian pasobra nan ta kita mi atenshon. So mi sa ku ta kumi nan tata kontra mi tin ora. Sinta bo abo si bo di kas un momento prome ku nos bai pauze. Si. Si, pasobra nan no ta hasié pa mi, ta mi mes tin ku hasié den programa ku bosnan, ta mi mes tin ku hasi mi kosnan. Esei ta semper a tabata asina tambe te kaso. Pero dan djowa ki mi tin e Giselle di e crew, kòrda bo, no Giselle Coffee, hendenan di Bòmbòshi, Giselle ku a atendé kos pa mi, Giselle Rosalia, si, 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 pasobra bo no e sa, ma mi ta nan ta bisa un bèki ta Giselle Coffee mi ta referí, dus bo tin ku spesifiká e kosnan, bo komand'é bo no ta bisa spesifiká, pero bo tin ku spesifiká e kosnan pa nan por komprondé bo bon. Bon, laga nos bai bèk, ami ta cheka bèk i nan ta lòs, bo sa? Si, laga nos bèk na Vivian un ratu pa mi por kompartí, ey, e nan ta sinti falta dje kosnan aki. Si, esaki ta Vivian Lucia, esaki ta e sikólogo ku tabata, ku ta yuda nos den Simplemente Antonieta ora ta trata ku publik, ku públiko. Anto Vivian Lucia Hunto cu Kees nan a traha nan plan cu nan tabata kier a awita dia di Thanksgiving Day, ke mi ta pone un bia mas den luz, Pasobra el a pidi e dia ei, Antonieta, mi ke yuda bo pasobra wak bo mes sa, bo sa mes ta mira ku despues di binti aña di duna un chèns, bo ta duna chèns, bo ta hasi tur kos pa komunidat, pero ta un momento ku Dios mes ke tambe pa bo balorá bo mes, pa bo kuminsá stima bo mes i pa bo tin tempu tambe pa bo mes. Anto den e kaso aki Vivian Lucia a bisa mi, Antonieta, Mi ke pa bo kuminsá bini serka mi pa mi kita e fobi, pasobra hopi hende ta kanda ku fobi di miedu, ku e fobi tambe di klostrofobia, he? Mamita tambe tin e, no mamita? Bo tambe tin klostrofobia? Vincha, bo tin klostrofobia? Vi, Vincha, ke mester hopi hende ta kana ku e, si, den lef dje dia, ke mester bo ta kana ku bo no por den espasio chikitu, bo no por ku altura, bo no ta subi brug, bo no por ku, ku, Anto ami tin un mente, asina nan ta bisa mi, Tonita, bo tin bo sa no Ruseño? Nan bisa mi ku mi tin ku bai ku barku, ya mi ta kuminsá kòrda riba Titanic. Ku ta un kos ku ta stroba mi bai, pasobra bo ta haña miedu kaba, bo ta bisa un kos ta bai pasa. Ora bo te, ora mi tende ku, ai Dios, bo tin ku bai afó, bo ta kuminsá pensa, ai Dios, pa nan manda bòm na Rusia. Ey, bo ta kuminsá pensa, bo, pero ta mental e kos ta, he? E asuntu di fobi ku miedu. Anto Vivian ta bisa mi tur ora, Antonieta ban, ban, ban. Mi intenta sa di bai. Anyway, el a drenta un tag team ku Kees. E ora mi ta yami ku Vivian aki banda, Kees aki banda, bai Vivian. Kòrda bai Vivian, bo sa mi di, Ai, laga mi kuminsá, laga mi bai, laga mi bai. Mi a disidí e ora ku mi ta bai serka Vivian pa mi sa ku mi por haña un tiki guia pa ku e asuntu di miedu ku fobi, ke men di klosofobia. Mi ta kòrda un bia ku nos tabata na Hulanda, Roseño, anto Kees a bai laba outo, bo sabi na na Kòrsou bo ta laba outo, bo ta keda den e outo, anto bo ta pasa bou di e mashin, e outo ta sigui kore, anto segun e ta kore ta yaba ku diferente dje kos ku ta lab'é ku ta wé. Entonces ami di na Hulanda ta asini. Entonces ora e madrenta den e e e E auto di ku mi bo ta baha òf bo ta keda den e auto? Mi di mi ta keda den e auto pasobra mi di te auto ta keda kore. Mi no tabata sa ku na Hulanda e auto no ta kore. Te kosnan ta binse kabo. Dus e e ora mi di kuné mi ta keda sintá, di repente mi a mira e porta di Alcatraz a dal sera. Keme e punti un kos ta babia abou sera. Ma wak pa riba wak pa bou, m'a mira ku te kos ta kore bin, anto bo ta mira e kos ta bin grandi riba bo ta keda drei. Mi di kuné e kuel ta ruit, e kuel ta ruit, awor ta bisa mi bo no por sali. Mi di kuné pi por, awor mi ke meta achteraf no, ata mi ta kuminsá kita paña. Kiko e koi tin ta maka ku kita bete paña? Awor pero ta achteraf bo ta hari e kos, pero mas bo ta rak un panik. Pasobra bo a sinti ku bo ta será, e kos ta bin riba bo, ke men e kos ta e kos ta drei ku bo ta laba outo, e ta bin riba bo, ma ku el a hasi pam sende e airco dje outo, pasobra einan a kuminsá kalma. Pero ta kosnan ku bo no por ku ku kaminda será. Anto mi a disidí ku mi ta bai saka Vivian bai tuma mi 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 lèsnan anto pa mi por a kita e e fobia. Awèl, Vivian ta bisa mi, Antonieta, ku bo ke kita e fobia aki, kòrda bo mi ta bai duna bo e lès, e kurso, e e tratamento, pero bo tin ku tèst si pa bo sa ku, ablief? E terapia, no? Anto e pero bo tin ku tèst si pa bo sa ku el a yuda. Ok, Kees a disidí ku nos ta ban traha plan awor pa nos bai Sint Eustatius. Nos a bai Sint Eustatius diesinku dia, nos a bai Colombia diesinku dia huntu ku Tola, huntu ku mi ruman. Anto nos a bai Hulanda tambe, bai keda un luna pa nos ban tèst definitivamente kon mi ta reakshoná den avion. Úniko kos, mi ta kere otro siman mi traga boso sa kon mi tabata den avion chikí, pasobra mentalmente mi no a prepará pa e avion chikitu di Sint Eustatius, di Sint Maarten pa bai Sint Eustatius. Mi a bira loko ei den. Mi a rak un panik, tur un señora ta tin ku yuda mi, ken si mi ta tene aki, señora aki. E señora ta tin, bo sa antes ta tin e kos ku bo ta hinka den bo nanishi, e viks di nanishi, mi sa ta koe ta ku bo ta hinka te pa, bo sa e e tubo. Mi sa ki yam'é, pero e señora ta tene den su nanishi kaba, mi konosé e señora. Pero e momento den bo hansha, mi ta tin kuné e señora ta tin e e e tubo ei den su nanishi, m'a ku e hink'é den di mi. Tene e e señora su man akinan. Ke sa sinta mi dilanti tene, pasobra kòrda bo un chikin tin lugá. Mira ki ei marak un man bira mene un ei ta si ei mira ki e koe tabata un kos hopi erg. Pero, abli? Bo no ta keda grita, pero bo no por, pero no, bo ta keda grita, pero bo ke sali, anto bo sa ku e ta peligroso, bo sa ruseño, bo sa di ku e ta peligroso no, volgersnan di di plataforma di extra di Simplemente Antonieta. Ami por ta mi ta tine porta un tin mami yo bo sa bo ta sinta banda e porta no so ta unico caminda cu nan ta conseha bo sinta cu bo tin cu bo por mira bashi pasobra dor cu ta tin yen hende sinta den avion chikito di ocho hende e avion ta yen mi ta mira cu key su cabes ta yega net na laira di e cos tur e cu ta haci bo hansha anto ta dilanti porta ey so keme bo ta un hende bo ta habri e porta ey bo por a bien si bo ta erg. Pero ami ke muri, so mi tin hopi kos di pasa den dje, mi habi porta si. Dus, pero bo ta rak un panik, ey, m'a keda kabesa bo, anto e señora riba un rustig ku mi rustig, unu, dos, tres, hala den, saka afó, ey m'a bin kòrda e kosnan, m'a kuminsá kalma, anto m'a bin kòrda e kono ku m'a siña serka Vivian, anto Asina ei a bai bon, anto m'a prepara mi mes pa ora bin bek. Pasobra si ta ora i bai, ora i bin bek tabata tremendo. Colombia tabata pro, pasobra normal mi ta tene un di su pia. Si, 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 ai mi ta cansa, mi mes ta cansa di mi mes. Mi ta tene un di su pia, casi pa mi ranke afo. Bo sa con di miedu, pasobra cu ta hopi erg. No, un hende normal no ta comprende cos ei. Bo mester ta miembro di fobi cu miedu pa bo comprende. Pasobra cu esei ta bisa mi, no, pero cu ta. E cu ta mentalmente ta. Nada un pasa mi, pasobra te esey a viven tambe a kere cu por ta den pasado, un cosa pas, nan a cera mi den cashi, bo sa bo ta pensa yen co, pero ami no sa, mi no sa di unda cu e tin pero e coki ta aki, mentalmente cu ta ta bo mente ta cuminsa fantasia pelicula. No, den tunnel mi no tin problema. Ke men di, paso awor aki mi ta, bo sa, bo ta, bo ta kita bo mente, e espacio chikito a bira un fobi. Anto kòrda bo ta dos kombinashon e ta, fobi ta apart, miedu ta apart. Paso ora mi tabata den avion chikitu ei, mi ta tin miedu. E fobi a a a a podera di mi. Ke men mi ta tin miedu di avion, pero e e e fobi, e esei tabata tin, ta ta ku mi no por a soporta, e miedu a kita e ora ei. Anto ora bo tabata den avion grandi tabata e e miedu si, pero e ora despues di mi terapi tremendo a bai bon. Anto ta p'esei mi di ma m'a entrega Vivian un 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 plakat masha bunita mes ku e lugar ta Vivian aki ku a traha pasobra bo sa kiko ta nifiká Vincha? Bo ta hasi hopi kos. Bo por, bo tin e oportunidat, p'e grasia di Dios, pa bo por bula rònt mundu mes. Pero pa motibu di bo fobi ku bo miedu, bo no ta bai nunka mina. Bo ta limitá bo mes. Anto, ya, awor m'a kaba, mi no tin duna un chèns mas, mi no tin kiko mas. Kiko awor? Bo por kore di hotèl hotèl tur luna, pero un ta e kos. Anto awor aki mi ta bisa, mi a bisa, m'a m'a traha un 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 plakat pa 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 Vivian na moda ku m'a pone un avion, m'a pone mundu tambe ku tin riba e karchi un e mundu, anto yam'ele danki pasobra el a habri e porta pa mi di konosé mundu. Ke mi a yama mesora pasobra kens aki no, ora e pidi mi tambe pa bai afó mi tin ku bis'é warda. Pasobra si mi bis'é el ta bon mesora e ta buk pa mi bèk. Pasobra kòrda bo no dor di bo kobardia promé mi ta bis'é ta bon anto kaba mi ta bis'é No le mayo mi ta bai nunca bini, pero awor ya nos a planea cu nos ta bai Gaby wak cu mi bisa e nomber bon, Medio Atlantico, si, cu nos ta bai Italia, nos ta bai diferente caminda, nos ta bai Barcelona, nos ta bai keda dos anochi tambe na Barcelona, aparte di esey diferente caminda riba e e Medio Atlantico ey, esey ta uno cu nos ta bai hunto cu, nos ta traha un grupo hunto cu Mayra cu Sherwin, Natalie y Senia cu Jerry, tambe Jerry nos amigo, gran amigo, nos ruman, anto tambe ken mas ta bay cu nos, ah cu Dulce, Dulce cu su casá Koopman, ke bay nos, no Nasha ta Uganda, si esaki nan ta medio Atlantico cu nos ta bay Barcelona cu tur e lugarnan ey den e e den Europa ey, anto cu Nasha, Nasha Desbarida, nos a plania pa nos bay Africa, Uganda, esei kamindanan di Uganda, eseinan tur ta kuminsá for di aprel nos ta kuminsá, anto nos ta tin un kaminda mas, nos ta tin un kaminda mas tambe ku nos ta bai Uganda anto ku Dubai. Ora bo ora bo wak, tur ku ta sosodé sigur nan tempu. Sí. So ora bo wak bia bo bisa miñó pa traha riba e kos aki mas promé? Bo sa si mi tabata, si, mene bo ta puntra, bo ta puntra pasobra nan no ta tende bo papia, nan ta puntra mi Ku ora m'a wak mi ta bisa miñó ku mi a pensa kos aki m'a lié sí òmbu. Pasobra bo sa ku ora mene m'a bai Sint Eustatius nos a bai keda den The Golden Rock Luxury Resort. Ey hopi dushi. Ke men mi ta bisa, e, e, mira kuantu kos bo ta pèrdè aki den bo bida, no? Bo, hasta boto mi ta tin miedu di bai, awor ki bo ta, ta den, ta, awor ta ku, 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 ku den, ata nos a bai den, den de, kiko horse ei, diemasiai? Tambe ta Golden Horse segun mi no. Nos a bai riba Spaanse Water ku e punda ku tur e lugarnan ei. Abo a bai riba un lugar di di streper. Abo a bai den un lugar? No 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 e e yate na Kòrsou no no e yate na Kòrsou no no e yate na Kòrsou pretu ku blanku masha bunita mes no nada ku hende streper aki bo sa hende hòmbernan no ta bisa boso ta pega barku tin ora Ku ene muhénan. Hinka nan den problema. Hinka nan no, hinka nos den problema. No, kere mi awor aki nos ta bai ku nos ta bai ku meneer a bisa kaba nos ta bai Afrika, nos ta bai Uganda, ke bai Afrika na Uganda, nos ta bai Dubai, Nos ta bai medio Atlantico pero gei mi wak el a skibi e nomber mi ta corda pero con tal pa mi por motiva abo na cas anto mi ta mando Vivian danki hopi danki pero pa motiva abo na cas cu bo tambe ta sinti fobi di miedu fobi di closofobia lugar chikitu echt traha riba dje pasobra awor aki mi ke sinta mi ke para pasobra awor ta afo mi ke bai pa mi parti mi ke bai fei mañan mes no a gusta mi ta gusta e cu awor. Si, pasobra miedu nan ta bisa no ta di Dios. E ta stroba bo no. Anto ami ke bai Kòrsou bin bèk. Bai, yega Diesdorp, wak ku tur kos ta kla, subi atrobe. Mi ke bira ora ki manera Glenn Tomas, anto ku Hermanito Narvaez ku ta bintikuater ora nan ta mas na laira, ma nan ke sa ku mi ta mòrs ku nan ku abou. Ke men di, Gino, boso nan ta bai pèrdè mi. Si, boso nan ta bai pèrdè mi pasobra mi ta bai viaha. Mi ta bai viaha. Anto mi ta splika bosnan ta djis pa kompartí. Ta pa broma ku mi ta bai tin un aminda pasobra soba dje mi ta lat mes pa bai awor ku 62 aña awor bo ke kuminsá viaha so e kansa mi tambe Tonita pero ta pa mi motiva e otro hendenan pa bai kuminsá mas trempan ku mi si por bai viaha pasobra mi ta mi ta imagina mi kaba ora mi hendenan mi muchanan di Uganda wak mi wak nos Recha bisa mi tambe ke tambe ke bai e temporada ei dus Mesora m'a e invitashon pasobra Nasha desbarida tin años ta bisa mi, Tony ta bai, Tony ta kuminsá pensa riba bo mes, Tony ta bai. Jessica ta bisa mi, Tony ta bai, Jessica Margarita. Pero nan no ta komprondé e miedu. Anto awor aki mi ta kla, mi ta kla. Maleta esta en la puerta kaba, pa manera kos kuminsá bo mes nos kuminsá disfrutá anto pa bo mes tambe. Bo komo vincha pasobra bia bo ta kòrda riba tur rende lo bida bo mes mamita. Anto awor e ora yega. Anto esei mi kier a kompartí Ablief? Nos di shete hende kaba ke men di awor aki e parti ku nos tin di pa bai dos minüt bai bai asi chaka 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 kore piki ey mi ta imagina mi kaba enkele mi mi tin gana hasi mi mes prome pa mi wak kiko ta bai pasobra ku lo ta dushi bo sa e koe ta bira un koe haridera ey mi ta mi ta bai prepara ku un paña pa mi por hari plat plat abou aya na Mi tambe tin un kore. Si, mi ke wak aki nan ta hasi. E ku ta bira dushi si, ègt mi kosnan. Mi tin un bisikèts. E, ta korementu tin. Ey dushi si, ay si, bo ta asina nan kontentu si. Bo komprende? Oke, si ta un parti ku nos a desvia un ratu for di e programa djawe. Anto kiko mas mi kier? Ah, no, nos ta tin mas pot, ablief? Ah, tambe mi kier a pasa. Bo sa bo hasi un shot pa mi riba Chanelka Flowers? Si, si ta di Chanelka, bo sa? Ki ora ku tin un kos Chanelka ta mes ora. Asta temporadanan di fin di aña, bo sa no ta kòrda Chanelka su numero telefòn for di kabes? Paso asta ora ta temporada, nos ta den temporada di fin aña ku bo ke un bunita dekorashon di fin di aña, ey Chanelka Flowers tremendo, flor, tur okashon, pakete, boket di flor. Mi tabata e pone un kerstboom awe Di tur na diferente peluka ku nos ta bai regalá tambe. Ke men djalun, djamars ku Dios ke, boso ta bai haña un kersboom akinan butá ku tur tipo di peluka ku nos ta bai regalá abo den e programa Simplemente Antonieta ku den paranda di fin aña. Ey nos ta ban parandiá un paranda no, gewoon dusha tur nos ta kab'é final, nos ta ser'é ku broche di oro. I nos ta sigui. Marco ta tin mas potret ku mi tin ku yama danki. Si, awe esaki ta Rose, Rose Marie Felicia, un amiga di mi di infansia ku temporada ku nos ta ta bai skol. Pa bo mira, fui na skol, ke men pa bo mira mi no ta dje mal hende, mene ta pinta mi vinche pasobra mira kon mucha di skol, pesan ku no ta kòrda mi a konta boso, ya mi tin bèrgwensa. Rose Marie, Rose, Felicia, tabata e klas ku di mi, bo sa, mi tabata dje bon den Engels, bon, ainda tampoko mi ta bon tampoko, pasobra e manera tambe ku mi a splika pompa mi tambe, pero e tabata nos, ora nos a proefwerk, nos ta sinta bani otro, e sa kaba ku mi sinta bani mi, anto kiko ta pasa, e no tin ku skibi su nòmber riba e papel di proefwerk. Loke ku e tin ku hasi ta yen'é, pasobra Rose ta masa den Engels, ha, e tin ku yena tur e e e preguntanan, kaba nos ta parti, nos ta kambia e Ai djo mi ta siña muchanan yòn mal ehèmpel, hè, kòrda bo sa siña na skol. No hasi mene ami, pasobra ami mi por mi ta pone Engels tal i what goes around comes around. Dus bo sa siña. Nos ta kambia e papel, anto di kaba nos ta yena nos nòmber, mi ta yena di dje, mi tabata bati te aki, Rose Marie Felicia, i mi tabata bati tin ku negen ku a ku zeven, anto awe mi por bisa un what goes around comes around. Mi ño a siña mi Engels, bo komo no e mamita, pero mi ta keda gradisié pa nos bunita amistat. El a bin espesialmente Kòrsou pa mi birthday, anto bo sa bo ta balorá un hende na bida, ami ta kere desei No ora bo entei mas awor bo ke bai konta henter un historia di dje, anto na na grandi na bida bo no a bis'é nunka nada. Mi ta balorá Rose Rosemary Felicia pa e simpel echo ku el a tuma tur su tempu pa e por a bini tòg bin selebrá huntu ku nos e mi birthday, mi birthday! Anto pa e boket di flor di Shamelka Flowers ta ocho seis ocho, 81 seis sinku, ocho seis ocho, 81 seis sinku, Unda parti di mundu ku bo ta, bo ke hasi un hende un regalo, bo ke balor'el na bida, nos ta drenta fin ai, bo ke yam'é danki pa tur lokual el hasi pa bo den 2025, balorá un hende na bida, yama danki na bida. No laga orient'é, bo ke konta henter historia, pone mi potret ku Antonieta, So awor Antonieta muri, awor bo ke bisa Antonieta ta ta lif, Antonieta ta kiko anto mi sa mas anto nunka bo a bisa mi na bida. Tambe ta ku egoista e kos ei ta yu. Laga mi. Ok, ken mas nos ta sigui ku awe ta Thanksgiving Day ku mi ke mantunen e danki. Nos Stefan Meyers i nos mamita. Mamita mene boso ta mira mamita ei ta esun nan tambe a bini for di Hulanda espesialmente wak e sinta tambe. El a bin na bin tambe espesialmente pa mi birthday Anto mi tin ku bisa bosnan, Mamita ku bosan ta mira ei, e ta esun ku ta fòrsá mi. Bo sa Vincha bo a traha hopi duru pa mi, pa mi birthday, pa motibu ku mi ta keda bisti un kos barika afó. Bo mes a tin ora te ora nos kabes ta shusha, pasobra e spiritu ku bo ta biba den bo ta ta yòn. Edat por ta bisa hopi kos, e bouyaar por ta papia pa su mes, pero ya e spiritu di mucha, manera Vivian ta bisa ku bo tin un spiritu di mucha den bo ei, ku ya Ami ora mi ta bin wak paña, mi ta bin wak paña hende grandi, nan no sirbi mi, mi ta mi ta wak paña pasobra mi ta sinti mi bibu no. Anto mamita pa malu ora el a yega, ora mamita yega, si, awor ta bas ku roba bo ke bai, ta bolo bo ke kome, tur lokual ku no tin mag, ta li bo ke chupa, mi ke bende un tin li, ta li bo ke bai chupa, ta bas ku roba bo ke kome. Anto mi sa mi no, mi mes ta trit, tuma tres bola, ègt kos di yalurs hè, Una su amiga ta wak ta shake bo ke bay bebe, dan e djo ta tin loga un ta tin shake, echt pa mi bira gordo pero mi a mustr'é ku mi bira gordo ami keda delegá pasobra mi tabata seis ocho mi a bira seis shete p'e laga kens mira ki mi a hinka e barika desde ki pasa pone mi paña ku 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 Judy ta kose pa mi pero ya mi a keda nèchi to mi keda dje dje gordo e barika pasobra e barika ta blas no. Mi ta bisa e mamita mi no ke e barika ta blas pero no bo sa ègt pa mi bira gordo no pa mi e paña para mi pèrta hopi piká mi mester ya duele di mi mes hopi bia bo sa. Dios di tur manera mi kier a yama nan danki tambe ku nan a Tòg tuma nan tempu, tuma nan liber ku nos nan por a bin Kòrsou. Ei kas tabata vòl, ainda kas ta mitar vòl, pero kas tabata yen yen, tur a keda seka mi, maña masha masha dushi mes. Mamita a keda, Steven a keda, Rose a keda, Susan a keda ku su kasá. Awor a ke trobe un par ta bai otro ta yega, ei no, ei dushi, ami ta gusta kaminda tin hende. Pero di tur manera na bida mi ta yama nan masha masha danki pa nan amistad, pa nan cariño, pa nan amor, pa nan atencion. Steven cu a bin cu carga cu yen yen blas. By the way si tin hende tin mester di blas blanco di curason, poco blas masha bunita mi di curason, blas dje grandi aki, si blas tamaño asina aki tambe cu. Mi a kumpra kasi mil i piku blas, pero mi a haña chèns di usa tur paso bo mes sa ora ku nos a topa ku e crew di Giselle ku ta dekorá ku a tuma tur e fiesta over, nan a kambia tur kos, pero danki Dios paso padeha keda bunita bèrdat sin e blasnan hè. Padea keda hopi bunita keme e blas mene na bisa mi foi trempan so mi ta keda pone mi decor di pascu plus blas nan di ku Antonio tenta bai bo mesa nos ta gusta nos kos mi druk yu mi ta tin ku tende di nan tambe anto mi tin ku admiti ku e lugar keda nechi sin niun blas paden dus awor mi tin hopi blas ke men kalke skol bejaardentehuis ora mi ta regala tur hende un tiki pa si tur hende kontento ta pesey nos yama fin di aña ku di paranda. Ean e salada di carni sa mas saca potret yu pa nan mira e before and after. Mi tin yama danki tambe na mama di mi tin yama danki na mama di Natalie Antonia ta keme Irene. Señora Irene masha masha danki. Jammer cu si mi tabata sa cu señora Irene tabata bay traha e e regala mi e salada di carni sa pasobra e sa cu semper di mi bida prome bia cu mi a proef e salada di carni sa ey M'a stim'é, m'a stima e salada ei. Anto kiko ta pasa? Mi no tabata sa ku señora Irene tabata bin regalá mi. Paso si mi tabata sa lo m'a bis'el, Señora, wanta un ratu laga mamitanan bai. Laga laga nan bai Hulanda. Paso kere mi, bo ta kere ku ya e baki salada ei, m'a saka potrèt awe, ta ménos ku mitar. Ke men di stroba mi pasobra ami ta toast mi pan, pone mi awakati, herebe webu, pone mi salada di karni sa masha dushi mes ku mi Airincha di mama di Natalie Antonia a regala mi. Pero awor ki onto un tin un kamina den fishidel pa mi deki. Pasobra nan ta sa. Ke men lo mi si mi tabata sa lo mi a bisa Airin no rabia, wanta un ratu vrise pa mi laga nan bai. Come nan a come, enton mi tabata pidi djo laga nan no ta gust'é, djo laga ora nan profe nan no gust'é, djo laga nan profe nan gust'é. Tur a gust'é, Rose a gust'é, mamita a gust'é, Steven a gust'é, enton Steven ta asina curpa, dus un tiki un ta yen'é. Ey no, yu stroba hende yu. Dus Airincha, masha masha danki pa e regalo di e e e salada di, ay mara bo por traha un tiki pa fiaña, pasobra fiaña koe ta ba bon matende. No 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 no, koe ta traha awor aki pa bo ay un tiki bai kuné, no. Irene a bira hende grandi, ta un excepcion masha grandi mi a ta sali ku mi no cansa señora, mi meta cans'é basta caba. Masha masha danki. Ken mas awe ta Thanksgiving Day? Ah Mayra ku Sherwin tambe masha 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 danki mes pa bosan bunita amistad, pa bunita regalo, ey no hendenan ki ta on on bo mes sa semper bay den tur cos cla pa sostene nan tambe hunto ku Kees. Masha danki pa bosan tambe tei tabata tei na Kòrsou tambe ey bo bo sa tambe ta kasa mi tambe kasa na bin ku smak Kòrsou he pa e e selebrashon e e Dios laga boso mi a bisa di mi hasi seis sinku si ta seis sinku no bolo seis sinku batrei pero Dios duna bida i salu pa mi hasi mi lokura no ta mi lokura boso no wòri ku mi pasobra tur hende sa di semper ta fina chikito na skol ta asina ki mi ta Dios e ta difisil pa kambia na edat aki bo kambia mas ta pió se por bira. Biniendo bek, ke mas? Nos tin awor aki grabashonnan ku mi ke bai kompartí ku bosnan. Nos tabata tin aki na Kòrsou, e esta leuk no, e e hòmber aki tabata kanta mes no. E e Lessing, warda mi wak su nòmber no, pasobra e nòmber aki tabata Lessing Kerguelen, Kerguelen. E ta un kolombiano pero su su nòmber ta di Frans, mi a dela splika mi pasobra mi di kuné Lessing Kerguelen no ta di, si, no ta nòmber latino. Pero e e e guy aki tin un bos di oro ey tremendo. Muchisima gracia. Ey bos graba e pida aki pa mi yama mi papia un tiki spañol. Mi spañol esta en cuido intensivo pero no me importa. Ansha, ey Ansha bo a perde normal Ansha tambe tey bo mes e bia ki mi ta comprende si su yu ta bay casa anto e ta bezig cu bo mes Ansha feliz feliz contento Isha tambe na Hulanda anyway e crew di duna un chance na Hulanda masha danki mes danki tambe na tur esnan cu a felicita mi riba Facebook messenger via di telefon Riba tiktok ey ta no maya ey mi ka sa ta mene kos ta net e beki mes un kos grandi pero maya masha hopi felicitacion danki pa bosan tur su bon deseonan bo mesa Dios debolbe bosnan tur locual bosa a desea mi double back pa kos tambe por cana bon pa cada un di bosnan bo mesa ain te caba bo mesa ok laga nos ban cu lesen bo ta pasa e potret di mi cu lesen. Ey mira kore nan bira lès y nan bira nervioso y hende muhe nan bira Nervioso di mira Leslie yu. Ey, un saludo, ey, Nato la, ey, Nato la, mi ta bin pa bo un beki, bo laga mi be kibra mi spañó awor aki pa mi manda esaki pa Leslie. Bueno, ahora estamos en mi programa Simplemente Antonieta, es un programa que ya tiene como un año después de mi programa de Dune un Chance, se dice en español, dale un chance. Entonces, de 20 años yo tenía Dune un chance, dale un chance a la comunidad. Entonces, yo quería hacer este especialmente para ti, Lessing. Muchísimas gracias para venir a Curazao en ese momento de mi cumpleaños para parandear para el merengue. ¡Ay! ¿Cómo, cómo, ¿Cómo se llama la canción que estábamos cantando? Tengo un jardín de rosa, de rosa, tengo un jardín de rosa. Ah, tengo un jardín de rosa. Muchísimas gracias para venir a Curazao. Te queremos mucho. Y ya, yo te lo he dicho, el próximo año tú estarás aquí, aquí en Curazao de nuevo para celebrar o mi cumpleaños o nuestro aniversario matrimonial. Muchísimas gracias y te queremos mucho acá en Curazao. Gracias, Lesen, desde Curazao, con mucho cariño para ti. Mi ta spera ku e español, español ta bon. Ey Nat, e Nat a de e español ta bon. Mi español estaba bien o en cuido intensivo. ¿Está bien, Marco? Mi español. O estaba muy, muy... ¿Cuánto me da? ¿Cuánto me da? 70. Puntuación de 100 a 0. 70. Bon, no ta mal. No ta mal, está bien. Bo sa ken tambe mi kier yama danki, mi ke sa bo tin, no? Esun di greenhouse. Bo tin esun greenhouse tambe ku nan a verras mi? Marco? Na greenhouse tambe m'a manda, mi sa ku nan a duna bo. Bo n' tin? Ok, mi ta manda un beki pa bo. Mi no sa, bon, m'a manda nan tur pa Ruseño. Ruseño ta soño pa drumi. Si, tin tambe, pasobra nan tambe a hasi algo hopi bunita pa mi, huntu ku Lessing nan aki, nan a gusta Kòrsou, nan a stima Kòrsou, promé bia Lessing a bini Kòrsou, anto el a stima e isla ku yama Kòrsou aki. P'e e asuntu ku ora e boto tabata habri, ku nos tabata sintá, boto no, e brug tabata habri, nos tabata sintá na Greenhouse, e kos ei p'e tabata gewoon amazing. E di e ke yega serka pa mira ta komportá ku e brug ta habri. Pero di tur manera tanten ku nos ta buska esun di greenhouse, nos ta ban pasa esun di e kantika na un dos presentashon kòrtiku asina aki di Lessing, Marco. Tengo un jardín de rosa, de rosa, tengo un jardín de rosa. Dushi yu ey. Gewoon e kos ei ta un kos no. Ey bo sa mester tene e bos ey ta mende un bos di oro. Bo tene e gaya ki kanta sera bo wowo bo ta kere ku ta e doño si. Hopi great hopi great el a keda hopi kontento ku el a bin Kòrsou. Mi tin ku bisa eigenlijk nos a kuminsá ku gospel pero ya lamentablemente hopi hende no a yega e momento ey pero mi di awe mi ta dediká e tempu na esakinan. Anto otro siman mi ta bin dediká un tiki tempu tambe na gospel pasobra bo mester yama Dios danki ku aña mas di bida pasobra hopi hende ora bo mira hopi konosí di bo a bai bo dilanti abo te ainda anto mester yama Dios danki anto mi a dediká un ora i mei na gospel Tania Lynch anto tabata tin un dos ruman ku nan mama tambe tabata kanta mi ta bin tuma nan nòmber pero otro siman mi ta bin dediká un tiki atenshon na nan tambe pa nan pa mi por yama nan danki ku nan a para train Dedica hopi tempu na e parti ei di gospel pa asina nos por a yama Dios danki i pa Dios keda ku su alanan protector, pa Dios keda ku su, bo sa, ku su Spiritu Santu bou di nos pa guia nos, proteha nos. Nos hopi bia bo ta hasi kos bon, anto Bo mes a tin ora, bo bo no por skap'é. Meskos ku Dios ta skohe su hendenan, abo, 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 pa traha e trabou di Dios, no ke no bo ba bin hasié, mi ta hasié, pero e ta wak ora bon. Nos por hunga ròl hopi, hunga komedia, bo mes ariba Facebook, hopi hende ta hunga komedia, pero Dios sa realmente ken kada hende ta. Anto, meskos ku Dios ta skohe su hendenan, ora e mira paden di bo, ken bo ta, ora bon diabel tambe ta mira su hendenan, abo, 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 mi ke pa Ki ora ku nan ta papia di Dios, ki ora un kos bon pasa nan, abo su trabou ta destruí, papia malu, buta malu, sembra malu. Bo komprondé? Anto ora bo sa ku abo ta sirbi un Dios bibu, anto bo tin ku sòru semper pa keda den den orashon, semper ku un relashon íntimo ku Dios, pa Dios protehá bo kontra di tur esnan ku ta traha i representá Bèlsebub. Pasobra e no ta fásil, hè. E ta bira un, un, tin lucha, tin lucha, bo por bring'é, ta bisa ami tur ora, Tonita bo no mester kontestá, tur ora mi ta kontestá gewoon pasobra Dios ta bisa mi kontestá. Anto tin ora mi ta bisa bo sa kiko? Esaki ta un lucha spiritual. Pasobra tin lucha tambe ta spiritual, no? Bosan ta sa ku tin bia tin lucha spiritual? Dios kontra di Bèlsebú. Anto dor ku Dios ta Dios Todopoderoso, bo por bringa ku un hende ku ta kere den kos malu. Bo por lucha ku un hende ku ta kere den bruheria. Bo tin ku laga Dios take it over, pasobra si no bo ta pèrdè. Pasobra tin lucha ta bai mas ayá. Anto, tin ora bo ta bira rosponde un hende, pero ora mihó bo rosponde un hende, pasobra ora bo keda ketu, Ta pasobra bo ta bai na rudia. Ora mi keda ketu, ta pasobra mi ta bai den un ayuno i orashon, anto mi ta pone bo na pia di Señor pa Dios handle bo. Pasobra ya mi a sinti kaba ku e lucha akí e no ta un lucha di hende pa hende, e ta di hende pa Bèlsebú. Anto hopi bia ora Dios tuma over, bo tin ku gewoon sinta asina akí, anto laga Dios traha. Laga Dios obra. Laga Dios disidí su boluntat tin ku sosodé. Anto te si tantu nieta tin biahe nan ta kere ku ta mende de laatste biahe ta tin un konosí di mi ta tin un e mi mester a hari pasobra awor ke mi tin chèns no kòrda bo mi tin hopi tempu bo ta yen kos ta pasa bo bo konta ta tin un konosí di mi ku a gana a dal un mashin kasi 25 mil na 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 casino, si si si, un conoci di mi yu, awo ta e hendenan, bo mesa e hendenan cu Belzebub ta representa Belzebub. Si, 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 ta, pasobra e ta huntu un co na su curpa, keme e hende cu a gana e e machine ey, e ta huntu un co, e tin un co ta hunta na su curpa pa e gana, bo mi ke mendino. Puntra anto e ta ke ta hunta na su curpa pa bo tambe gana no. Si, pasobra te, te, te ta haci brua pa Antonieta no. Te ta haci brua pa Antonieta, ke mendi Hendenan ku ta kere den Dios ta bi ke mende pa nan pa nan ta vertek pa bisa e lokual ku ta pasando Antonieta ta bendishon di Dios, nan ta prefera kere ku ta e hende ei ta hasi e brua pa Antonieta bai bon. Ke mende bo no ta kere den Dios? Ke mende bo no ta kere den e poder ku Dios por move montaña, Dios por hasi un no un si? Nan ta kere dekoy. Nan ta prefera di pa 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 nan no duna Señor tur honor i gloria, pa nan no bisa, Dios ta bon, laga mi tambe awor tuma parti di Dios. Nan ta prefera pensa, e hende ta hasi brua, ta pensa e ta bai bon ku Antonieta awor. E hende ta hopi kens pa drecha kos pa bai bon pa mi, anto e ta drecha pa bai bon p'e. Bo ta komprende mi ke men? Pasobra hopi biano, Hende ku ta bisa bo ku nan ta bai wak karta ku kono, fora bo bati na porta no. E ta bisa bo ta ken? Awor si bo ta hasi brua bo mester sa ta ken tifo. Paki bo ta puntra ta ken? Bo mester por sa ku ta Gino a yega, ta mamita a yega tòg? E ta puntra ta ken pasobra e no tin e poder pa wak ta ken ta ifo tòg? Anto kaminda Dios, promé ku bo pensa di hasi un kos òf promé ku kos sosodé, ya Dios ta na altura kaba ku e hende aki tal kos ta bai pas'é. Anto e por spar bo, e por protehá bo si bo ta kere den dje. Pero ya, e kos ei ta kos kompliká ku nos tin un dia spesial pa nos ban papia den dje ku e hendenan ku ta traha, ku ta sirbi nan mes pa hasi malu, bullying otro, tenta otro. Tur kos nan ta mira ku un bril negativo so, nada no ta bon, bo ta pone fiesta ku bo sèn, tin kos di reklamá, bo ta pone doshen bolo, tin ku bo sèn, nan ta reklamá. Ke men di ta hendenan ku no ta kla pa gun un hende, no ta mira nada bon pasobra nan tin e problema ta den nan mes. Nan tin un problema ku un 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 trauma ku nan no por aseptá o biba ora nan mira un hende ku kos ta bai bon p'e. Nan no ta, nan no por apseptá ku ene su bida ta mihó. Awor un ami no, si ta ami, bo bisa mi, ku mamita bisa mi, ku el a bai Zanzibar konosé un hende, anto ora nos a papia konosé un hende, nos a papia ku hende ku sèn. Pasobra tin hende ku sèn tambe pichiri, tin hende ku sèn bashí, tin hende ku sèn un ta leuk. Un hende ku ta balorá bo, un hende ku ta respetá bo, un hende ku ta stima bo, Anto ku e tin algu kiko ta extra ku Dios pone den riba dje pa tucha, e ta meegenomen. Ke men ora bo bai ku un hòmber ku sèn bo ta bai wak, lubidá, bo no ta bai ta felis. Pasobra un ta sèn ta hasi bo felis, ta bo mes. Bo espíritu, bo kurason, bo karakter, bo manera di ta, te ta bira huntu. Bo sa mira na final, Kees ta leef mee ku mi lokura. Bo ta mira e ta baila ta bisa, hum, ta kiko esa? Pero e ta biba ku bo pasobra Ba wak na promé lugar e balor, e amor, e rèspèt ke tin pa bo i mutuamente, hè. Anto, ora bo mira tipo di kosnan ta sosodé ku e hende ta tuma kurashi pasobra no tur hende ta bisa bo ta kiko el a hasi. Pasobra e ta keda ketu pasobra no sa, ora bo nos no tin ku skondé, no sa ku tin, nos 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 hendenan mes ta kaba ku nos, loke men ta sorpresa ta, nos tur sa esei. Awor mi mira mamita bin konta mi ku ta na Zanzibar el a haña su pida pai, anto ku mi mira ta bayendo bon dje suai, kere mi, ami ta tur dia mi ta sinta asina aki na Zanzi. Te dia un kai pa mi, awor no, nan ta hasié, nan ta sinta envidiá, nan ta sinta papia kos ku nan no sa. Ta p'esei bo mira un hende no, e no ta kana, su kona no ta kana, te mes ta responsabel pa su aktonan pasobra bo ta bezig ta Papia kos ku bo no sa. Bo ta bisa ta lanta false testimonio. Bo ta lees. Anto un hende no ta para ketu na e kosnan ei. Mi no ta bisa mi ta perfekto, pero mi ta limitá mi mes pa hasi nada robes, pasobra mi no ke pa motibu di niun hende mi relashon ku Dios kambia. So e bendishon tin ku keda, mi lus tin ku keda sende. Si abo no por soporta e lus, anto bo tin ku bisa un bril, un zonnebril, ku tampoko no ta yuda bo. Pero ya, ta kosnan ku semper bai bo sa nos tin ku papia derbei. No ta kos. Mester pone tòmi un banda. Pasobra ta realidat di bida, hè. Kiko mas nos tin, Marco, mi dushi? Kòrda bo hendenan ku so no por soportá mi, no wak mi. E saludo de de Frailin. Ah, sí, mi Frailin. Otro aña ku Dios ke Frailin tambe ta bai tei. No, otro aña ku Dios ke, pasobra e aña kila bin dos bia. Anto bo sa por keda tambe ku otro aña ku Dios keda beta si dieseis aña, anto esei tambe nos ta ban selebrá ku e muchanan aki na Kòrsou, Frelin su birthday, su su nan ta bisa sweet sixty. Nos ta ban manda e pone pa mi, mi Hola Tonita, Hola mi feliz, amor. feliz cumpleaños, te envío un abrazo muy fuerte y estoy muy feliz y agradecida con Dios por permitirme conocerte y felicitarte a través de este medio y te quiero mucho, deseo que cumplas muchísimos años más y quiero cantarte esta canción muy especial que dice así. Ay, feliz cumpleaños, Tonita, que Dios te bendiga grandemente, que te multiplique los saberes y crezcas en él que cada día puedas observar mejor la grandeza del Señor y que sepas que el día de hoy te quiere aún más. Feliz cumpleaños, Tonita. Te quiero mucho y que disfrutes muchísimo hoy en tu día. Chao. I otro aña ku Dios ke Frelin lo tei akinan, aki na Kòrsou. pa asina e por selebrá su Sweet Sixteen huntu ku su amiganan ku e tambe a forma aki na Kòrsou. Esei ta loke ku mi a primintié, ta p'esei mi no a lag'é bin awor aki pasobra mi di ya mi ta tin otro idea kaba plan, pero otro aña ku Dios su poder fuera i mal i morto den nòmber di Señor, Frelin lo ta bai ta meimei di nos aki na Kòrsou. Marco, kiko mas nos tin? Ey, bo t'ey, bo t'ey, ey, mi ta kontentu, awe ta aki den ta yen. Ah, e puente esun kua? Esun di, ah, esun na Greenhouse? E maya gana di come Greenhouse hombo. E ma, e ma stima Greenhouse, bo sa, ma bai, mi sa bai Greenhouse. Pero mi no sa ki, ki, esun na otra banda. Anto ami semper ta rip eye. E esta bo, mi kasa mi ta sali djaki bai Greenhouse. Mi ka sabi di sali. Si, bo sa, nos a celebra nos, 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 nos birthday tambe un parti na Greenhouse. Laga, laga mi laga bosan comparti cu bosnan. Nos no ta tende. Así que bosan por imaginá bosan durante tres dia m'a selebrá mi birthday. Kiko mas lo nos no ke sin ta gradisí Señor. Saludo tambe nos ta manda pa Nat Holland. Mi t'ei bek Nat. I pa bo mesa ora ta bai, pero tòg mi kier a djis pa hasi un resumen di loke ku nos ta bai tin di simplemente Antonieta. Otro siman ki dia nos lo bai t'ei? Djamarso djarason. Mi ta laga sa, mi ta laga sa otro siman loke ku nos ta bai hasi ta simplemente Antonieta ku paranda di fin di aña ya nos tin shete hende kaba ku ta bai kore garoshi, yena garoshi. Bo mesa manera nan ke dos minüt. Dos minuut, ke men algu normal bo ta haña un par di sekonda, aki mi ta bay duna bo dos minuut pa bo yena e garoshi ey, tur tin te maka ku e paranda di fin di aña i tambe nos ta bay tin diferente otro premio, mi a bisa boso nan ta bay tin un un kerstboom tambe para akinana, tur tipo di peluka ke men si tambe nos ta bay Regalá diferente premionan tambe. Si abo tambe ta na kas, bo ta bisa bo tin algu den fin di aña ku bo ke bai kompartí ku nos, nos tambe lo t'ei pa bo t'ei huntu ku nos pa mustra nan kon ta hasi prepará. Por ta bo ke mustra nan kon ta prepará un ayaka, un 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 drechamentu di kas pa fin di aña. Nan ta bisa tambe ta kua koló e pènti bo tin ku bisti fin aña. Ami ta bisti tur koló gewon, pasobra no ta importá pasobra aña ta abi bon di tur manera. Pero tur lokual ku tin ta maka ku preparashon pa fin di aña. Anto for di mi ta kere nos ta bay cuminsa e siman e weekend aki pa corementu di e garoshi ey. Esey ta bay bira e cos e bay hit mas tantu. Un bia mas danki di curason pa tur esnan cu ta den sintonia riba plataforma di Extra. Otro siman nos ta bay tey keda volg nos tambe via di Facebook pa nos por anuncia sea ta djamars of djarason. So nos tin cu prepara esey ainda ta cua di nan mi ke bini anto nos lo tey. Danki un bia mas, Dios bendiciona cada un di bosan ricamente, corda cu nos por haci hopi co parti pafo, pero na final di tur cos Dios ta mira curason. Soro pa bo curason ta na luga, pa Dios por bendiciona bo, pa Dios por habri camina pa bo, pa prome cu bo cu aña caba Señor Dios por cristalisa bo soñonan, pasobra tur cos ta depende di cada un di nos mes. Sheila, e amigu di nos, a bai caba of ta na Kòrsou ainda cu nos por regla un cos tambe p'e prome cu ai caba. Ai el a bai. Nos ta bai wak cu nos ta bai haci, so nos tabata tin un hende, nos tabata tin, laga mi bisa un partner pa un hende, pero el a bai. Nan ta bisa mi awor ke el a bai Hulanda, pero ya ta keda bin bek pa pasa aña cu e persona ke el a haña, pero ya, tabata net laat, pero bo mes sa mi ta bini Columbo, ta regl'e tog pa un di un di bosnan. Pero esei ta keda part den secreto, no hende mester sa nos drechi. Bon, laga nos bisa danki un bia mas, Dios bendiciona bosan ricamente y danki, danki un bia mas na tur e e e e bon deseonan di e masi ay. Messenger, Facebook, telefòn, buket di flornan, regalitonan. Danki, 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 danki. Awe ta Thanksgiving Day, anto mi ta yama boso tur danki pa semper e kariño i amor ku boso tin pa mi persona, apesar di mi lokura. Danki, otro kos bon, i laga nos bisa te otro siman ku Dios su poder. Pasivo masabi, muhé ku ambishon, ke mustra bo su vishon, lo bo komprondé dikon e tur reina Check esaki, ta simplemente Antonieta, ta simplemente Antonieta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil.